Nyob zoo lub sij hawm no, kuv yuav los ua tim khawv txog Tswv Yexus tau pab kuv dim ntawm txoj kev tuag. Kuv txoj kab mob yog kuv mob tsib. Wb ob niam txiv yeej txom nyem kawg nkaus li, wb tsis muaj nyiaj yuav mus tsev tshuaj thiab yuav mus kho. Yav tag los kuv mob, kuv mus kuaj los tsis paub xyov yog kuv mob dab tsi, kws tshuaj los kuj tsis paub, tiam sis kuv thov Vajtswv kawg nkaus li. Kuv mus zov tom qab, kws tshuaj thiaj hais tias kuv mob tsib. Thaum uas kuv muaj me nyuam, kuv tus me nyuam tau ob lub hlis kuv tau mus pw tsev tshuaj ib zaug zoo lawm, kuv rov qab los tsev, kuv tus me nyuam tau plaub hlis, ces kuv txawm cia li mob heev heev tuaj, ua rau kuv lub zog ntog tag, thiab ua rau kuv yuag tag li qhov uas nej pom ntawm no. Wb ob niam txiv txom nyem kawg nkaus li, tsis muaj nyiaj yuav mus tsev tshuaj, tsis muaj nyiaj yuav mus kho. Kuv kawg thov Vajtswv lawm xwb. Kuv ua yam dab tsi los kuv thov Vajtswv. Kuv ua mov los kuv thov Vajtswv. Thaum kuv yuav noj mov los kuv xub thov Vajtswv ua ntej. Txawm kuv mus txoj kev twg los kuv thov Vajtswv, kuv nyob hauv tsev los kuv thov Vajtswv. Thaum uas kuv mob mob kuv pw nthi saum txaj los kuv tsa kuv ob txhais tes siab siab quaj thov Vajtswv. Thaum uas kuv mob kawg nkaus, ua rau kuv tiv tsis taus, ua rau kuv nti mus nti los, kuv tsa kuv ob txhais tes siab siab hu Vajtswv lub npe. Thaum uas kuv hu Vajtswv lub npe thiab kuv hu Tswv Yexus lub npe ua rau kuv cia li nyob tau. Thiab thaum uas kuv txoj mob ntaug zog, kuv txawm sawv los txhos caug thov Vajtswv. Kuv thov Vajtswv kawg kuv lub siab lub ntsws. Kuv tus txiv thiab kuv niam lawv los lawv mus ua hauj lwm tag, tshuav kuv tus me ntxhais, nws muaj plaub lub hlis, nws nrog kuv nyob, nrog kuv pw saum txaj. Kuv tau mob txom nyem ntsuav ib yam li uas kuv lub tsib mob twb hlauv los txog nram qab ntawd lawm los kuv yeej tsis paub hais tias yog kuv lub tsib. Kuv thov Vajtswv hais tias, Vajtswv es, koj yog kuv tus kws tshuaj uas zoo. Yog koj txaus siab kho kuv lawm, koj yeej kho tau xwb. Thiab koj yog tus uas nplua nuj tshaj plaws, tsis muaj ib yam dab tsi uas koj ua tsis tau. Kuv thov Vajtswv li ntawd. Kuv thov Vajtswv hais tias, Vajtswv, wb ob niam txiv txom nyem kawg nkaus, wb txom nyem heev. Thov koj hlub wb thiab koj yog tus nplua nuj. Kuv thov Vajtswv los tau ntau hli. Ua Vajtswv tsaug uas Vajtswv txawm teb kuv tej lus thov. Muaj ib zaug, muaj ib hnub uas kuv thov Vajtswv, kuv quaj thov Vajtswv, kuv txhos caug thov Vajtswv thaum uas kuv mob tsis heev, kuv txhos caug thov Vajtswv. Tiam sis thaum uas kuv mob mob kuv tiv tsis taus lawm, kuv tsa kuv ob txhais tes, kuv pw saum txaj, kuv quaj hu Vajtswv lub npe. Kuv hu hais tias, Vajtswv pab kuv os, Tswv Yexus pab kuv os, mob mob kuv os. Kuv quaj li ntawd. Kuv ua Vajtswv tsaug uas Vajtswv tseem teb kuv tej lus thov. Ib tsam tau 3 moos, kuv niam tus niam hluas txawm cia li hu tuaj nug kuv hais tias, hnov tias koj mob mob no, koj zoo lawm tau? Ces kuv txawm cia li kua muag poob nthav. Thaum ntawd kuv tab tom mob heev. Kuv teb tias kuv yeej tsis tau zoo. Nws thiaj tias, ib tsam yawm txiv los, kuv mam li hais yawm txiv coj koj mus tsev tshuaj seb Kws Tshuaj hais koj mob li cas os no rau kuv. Ces tag kis kuv mob heev kuv tiv tsis tau, kuv thiaj li, kuv tus txiv wb tau txais tau 300 nyiaj Nyab Laj. Wb mus tsev tshuaj wb tsis muaj nyuag txhiab hauv cev, tsuas tau 300 txhiab nyiaj Nyab Laj hauv cev xwb. Tiam sis ua Vajtswv tsaug kawg nkaus uas Vajtswv teb kuv tej lus thov. Vajtswv tau siv cov neeg muaj nyiaj tuaj coj kuv mus kho. Yam tsis them nuj them nqi, vim yog Vajtswv txoj kev hlub nkaus xwb, kuv thiaj mus tsev tshuaj. Kws Tshuaj hais tias kuv mob tsib, tiam sis kuv tsis ntseeg li. Kuv thiaj li tiv tsis tau, vim cov tshuaj uas kws Tshuaj muab rau kuv, txhaj rau kuv ntawd, kuv txoj mob yeej tsis mloog li. Lawv thiaj coj kuv mus nram xeev nram teem. Cov kws tshuaj nram teem thiaj hais tias yog kuv mob tsib, kuv lub tsib twb to, twb ntuag, cov kua tsib twb yuav poob hauv plab, twb pib to lawm. Ces kws tshuaj thiaj li muab tshuaj rau kuv kom kuv nyob tau, los kuv yeej mob mob. Kuv tau nyob tau 12 hnub nram uas xeev, kws tshuaj thiaj phais kuv lub tsib. Thaum ntawd kuv niam tus niam hluas thiab nkawd tus txiv pem thiab niam pem, lawv tau coj kuv mus kho, lawv sib koom tes nroo coj kuv mus kho. Nyiaj nqi hauv tsev tshuaj thiab tej tshuaj los lawv plaub tug ntawd lawv them huv si, lawv them tag nrho. Wb ob niam txiv yeej tsis poob puas txhiab. Qhov ntawd yog qhov uas kuv thov Vajtswv kawg nkaus, Vajtswv teb kuv tej lus thov, Vajtswv thiaj siv lwm tus uas hlub Vajtswv coj kuv mus kho yam tsis yuav nuj yuav nqi. Thaum uas kuv nyob nram tsev tshuaj, yeej muaj coob tug tuaj saib kuv, txawm cov uas kuv tsis paub los lawv tuaj saib kuv. Lawv thauj nyiaj lawv loo rau kuv yam tsis khuv xim. Qhov ntawd yeej txhais tau hais tias Vajtswv tshoov lawv lub siab lub ntsws pab wb ob niam txiv. Thaum ntawd, thaum uas kuv tsis tau mus tsev tshuaj, kuv xav hais tias tej zaum kuv yuav tau tso lub ntiaj teb no tseg, vim rau qhov txoj kab mob ntawd tsim txom kuv heev. Kuv mob ntau yam, tsis yog mob tsib xwb. Tiam sis kuv ua Vajtswv tsaug uas Vajtswv pab kuv zoo los. Thaum uas kuv nyob nram tsev tshuaj, kuv thov Vajtswv thiab kuv ua Vajtswv tsaug kawg nkaus li, vim yog muaj Vajtswv txoj kev hlub, vim yog muaj Vajtswv teb kuv tej lus thov, Vajtswv thiaj siv cov neeg muaj nyiaj coj kuv mus kho yam tsis yuav nuj yuav nqi. Thaum uas kuv yuav tawm nram tsev tshuaj los. Kuv yeej tseem nqa tau 7 triệu ntau los, 7 triệu ntau nyiaj Nyab Laj los yuav tau mov rau peb hauv peb lub cuab lub yig peb tau noj. Thaum ub kuv thov Vajtswv hais tias, wb niam txiv yeej txom nyem kawg, txawm mov los twb yuav luag tsis muaj noj. Kuv ntseeg hais tias Vajtswv koj yog tus kws tshua ua zoo, Vajtswv koj yog tus uas nplua nuj tshaj plaws, tsis muaj ib yam dab tsi uas koj ua tsis tau. Kuv tau thov Vajtswv li ntawd, thiab kuv tau cog lus rau Vajtswv hais tias, yog Vajtswv kho kuv zoo los lawm, lub cev uas Vajtswv kho kuv zoo ntawd, kuv yuav tsis coj mus ua li kuv lub siab nyiam, kuv yuav coj mus ua Vajtswv tej hauj lwm, xa Vajtswv txoj moo zoo los ntawm kuv lub suab nkauj, kom Vajtswv tau ntsej muag. Thiab kuv yeej cog lus rau Vajtswv hais tias, yog Vajtswv kho kuv zoo lawm, yog Vajtswv pab kuv dim txoj kev tuag los, kuv qhia kuv ob tug me nyuam paub ntshai thiab paub fwm, paub ntseeg Vajtswv. Kuv ua Vajtswv tsaug uas Vajtswv teb kuv tej lus thov txhua lo huv tib si. Vajtswv tau pab kuv dim plaws txoj kev tuag los lawm tiag. Thaum uas kuv mus nram tsev tshuaj, kws tshuaj tias yog kuv tseem qeeb tau ib ob hnub thiab, ces ntshe kuv twb tsis tsheej lawm no. Tiam sis ua Vajtswv tsaug uas Vajtswv tseem teb kuv tej lus thov. Vajtswv pab kuv dim txoj kev tuag los tau txoj sia lawm tiag tiag. Kuv yuav nco ntsoov Vajtswv tshav ntuj. Ib tsoom phooj ywg, nej yeej paub zoo kuv saum YouTube no, nej yeej pom kuv tej nkauj txhua txhua zaj tawm saum YouTube huv tib si los vim yog Vajtswv tau pab kuv dim lawm, kuv thiaj li tau txoj sia thiab los hu nkauj qhuas Vajtswv saum YouTube saum huab cua li qhov uas nej pom ntawm no. Ib tsoom phooj ywg thiab ib tsoom ntseeg, yog nej leej twg raug kev nyuaj siab, raug kab mob kev nkeeg uas hais tias kho nyuaj nyuaj kho tsis tau, thiab yog nej txom nyem li kuv, los thov nej tso siab rau Vajtswv. Ntseeg hais tias Vajtswv yeej yuav pab, thiab nej thov Vajtswv, Vajtswv yeej yuav teb nej tej lus thov ib yam li Vajtswv tau teb kuv tej lus thov xwb os. Vim peb tus Vajtswv yog tus uas muaj txoj kev hlub, yog tus uas hlub tsis xaiv ntsej muag. Nws yeej hlub txhua txhua tug huv tib si, nws yeej mloog peb tej lus thov txhua lo huv tib si. Yog koj muaj kev nyuaj siab kev mob kev nkeeg, thov koj txhob ua siab deb. Vajtswv tau pab kuv lawm, nws pab kuv li cas, nws yeej yuav pab koj ib yam li ntawd mog. Vajtswv tau pab kuv dim, kuv tau los ua zaj tim khawv no qhia txog Vajtswv txoj kev hlub. Thaum uas kuv mob ntawd yog xyoo 2018, tiam sis kuv ua Vajtswv tsaug, txoj kab mob uas kuv mob ntawd yeej yog mob hmo ntuj xwb. Thaum uas pib mob mas mob hmo ntuj xwb, ib yam li uas 8 teev tsaus ntuj mob txog 4 teev kaj ntug, ua rau yus pw tsis taus, yus txom nyem kawg nkaus li os cov phooj ywg. Muaj tej thaum tej hmo mob txom nyem kawg, yus quaj quaj thiab yus nti nti ib leeg saum txaj los tsis muaj leej twg nrog yus tiv. Tsuas yog Vajtswv ib leeg xwb thiaj paub. Muaj tej hmo yus xav tias ntshe yus yuav pw tsis dhau hmo, ua rau yus tej tes taw caum yaum thiab tuag tag. Yus tsis cia siab hais tias yus yuav nyob txog niaj hnub nim no. Tiam sis ua Vajtswv tsaug uas Vajtswv tseem teb kuv tej lus thov. Txoj kab mob ntawd tsim txom kuv ntau hli los lawm, ua rau kuv noj tsis tau ib yam dab tsi. Kuv noj mov dej nkaus xwb. Thaum ntawd kuv tab tom pub kuv tus me nyuam mis, kuv nyob txom nyem tsuav kawg nkaus. Tiam sis Vajtswv hlub hlub kuv kawg nkaus li. Vajtswv teb teb kuv tej lus thov, txawm yog kuv yog ib tug neeg txhaum tsis mloog Vajtswv lus los Vajtswv tseem teb kuv tej lus thov. Tsoom phooj ywg, Vajtswv yog peb leej txiv uas zoo kawg nkaus. Txawm peb ua txhaum ncaim nws mus deb, thiab txawm peb tawm tsam nws los nws tsis suav peb tej kev txhaum. Yog thaum peb thov, peb lees peb tej kev txhaum rau nws, peb thov nws kawg siab kawg ntsws, ces nws hlub peb heev, nws yeej yuav teb peb tej lus thov. Es yog tias tus uas tau raug kev nyuaj siab, kev mob kev nkeeg ib yam li kuv no, yog tias koj tau hnov txog kuv txoj tim khawv no, kuv ntseeg tias yuav txhawb tau koj txoj kev ntseeg. Koj tsis txhob txaj muag thov Vajtswv, koj tsis txhob txaj muag qhia koj lub neej rau Vajtswv. Vajtswv yeej hlub peb tiag tiag, Vajtswv mloog raws peb tej lus thov. Vajtswv nws hlub peb tsis tso peb tseg li os mog. Ua Vajtswv tsaug, kuv tau los ua txoj tim khawv no, kuv ntseeg thiab cia siab hais tias yuav txhawb tau txhua txhua tus uas los mloog. Vajtswv mas yeej muaj kev hlub tiag tiag li os. Vajtswv txoj kev hlub puv npho, txawm peb ua txhaum npaum li cas los Vajtswv tsis suav txim. Vajtswv yog peb leej txiv uas zoo tshaj plaws. Tsoom phooj ywg, thov tig los cuag peb tus Tswv Yexus, nws thiaj hlub peb xwb. Yog dhau ntawm peb tus Tswv Yexus, yeej tsis muaj leej twg pab tau peb li lawm os mog. Yog koj raug kev nyuaj siab ib yam li kuv no los thov koj ho los cuag Vajtswv, tus uas muaj txoj kev hlub, nws yuav teb koj tej lus thov ib yam li uas nws teb kuv tej lus thov. Vajtswv yeej teb kuv tej lus thov ntau ntau kawg nkaus li. Kuv ua Vajtswv tsaug uas kuv muaj sia nyob los txog niaj hnub nim no los yog vim muaj Vajtswv xwb. Yog Vajtswv tsis txhob tshoov cov neeg muaj nyiaj coj kuv mus kho, thiab yog kuv tsis txhob thov Vajtswv ces nim no kuv twb tsis muaj sia nyob, kuv tej me nyuam twb tau ua ntsuag lawm. Vim yog kuv cia siab rau Vajtswv, vim yog Vajtswv hlub kuv kawg nkaus. Kuv tau thov Vajtswv hais tias, yog Vajtswv pom zoo hais tias txoj kab mob ntawd ua ib tug yaum sij kuv los cuag Vajtswv xwb, ua ib tug yaum sij qhib rooj ntug cia kuv los cuag Vajtswv xwb los kuv yeej txaus siab. Tiam sis yog Vajtswv pom zoo hais tias kuv daim ntawv tsis tau tas, yog dab Ntxwg Nyoog txhob txwm cev tej kev mob kev nkeeg ntawd los raug rau kuv xwb. Ces thov Vajtswv pab kom kuv zoo, kuv yeej ntseeg tau hais tias Vajtswv yeej ua tau ib txoj hau kev pab kuv xwb. No ces Vajtswv txawm teb kuv tej lus thov, Vajtswv txawm pab kuv zoo lawm tiag. Kuv ua Vajtswv tsaug uas kuv tseem muaj sia nyob los txog niaj hnub nim no, kuv thiaj tau hu nkauj qhuas Vajtswv txoj kev hlub tawm saum YouTube li qhov uas nej pom. Kuv yog niam Feej Nus. Nej yeej pom kuv cov nkauj, cov nkauj uas kuv hu ntawd, txhua txhua txoj nkauj uas kuv hu ntawd yog tom qab uas kuv raug tej kev mob kev nkeeg no, Vajtswv pab kuv zoo los lawm, kuv thiaj hu nkauj. Txhua txhua zaj uas nej pom ntawm no yog kuv ua tim khawv txog nws txoj kev hlub, kuv ua nws teg dej teg num raws li kuv twb cog lus tseg rau nws lawm. Thiab yav tom ntej no los kuv yeej yuav hu nkauj qhuas Vajtswv mus tag kuv sim neej. Es kuv txoj tim khawv uas kuv qhia rau nej, qhia txog Vajtswv txoj kev hlub rau txhua tus tau hnov, kuv vam thiab cia siab hais tias yeej yuav txhawb tau nej txoj kev ntseeg. Es kuv tsuas los ua tim khawv txog txij no lawm xwb. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej txhua leej txhua tus kom yuav ntsib kev noj qab nyob zoo. Nim no kuv yog niam Feej Nus, kuv muaj lus ua tsaug ntau, ua tsaug rau txhua txhua tus uas los mloog kuv zaj tim khawv ntawm no.